kwaba edeba Adom TV. Dwumadi we Nkuranhyensem. Me a mede dwumadi ho chia me edi am yeso ani nita kotego. Na me da asese wo de afidi ato a. Me koso a ene wo ka asem bi se. Fanse apeba ono ho kani ena Nyankopɔn dom a wo yere fa ya funu eno okowo ye me ka mwanyi madum pani yemu enti mo awo akwada we wo da ba fi obi ani age baby kafo ena wo be ma no wo da na ho da kro wo da ho ena wo tam ho koto akwada yi so ena wo da akwada yi eti so ne hwene ontimi home ade achi ya na akwada yi wawu ade na ka be ye ka obebo ho so bo se ena mekum me ba no ye na bra mabre tesa wo yira de o de be ye wo no ba enya abadada abrabo nim ensem mitimi sisi a ya na ye ntiase enya abadada ye nku ye ho na emom no ede na ye betimi ayo a de apare ye no ye nsa beka biom ede na betimi ayo a de ye ni no ye besa anya biom ede na ye betimi ayo a ebema ni aye hwe no ye nsa aka ena ne ye ben wo ho ne ye ben ene ede na de a esi ya akwanside ya ye betimi asua de gyaye ne ye unim emra na Israelfo efim Islam no tam wo mbeto pokoko no na obi adwen eni so betimi atwa pokoko no never a hard time. It was a difficult and tough moment. So we two minutes if you are tamfo enchen na tamfo no tata wo na over to a po se eyiri so nie wo fa benkuma na nifa ana akoto podum na wuo a hard time but unya awrechiremu ebo timopo kwambia so no obetwa ya na ehuna ebeka yen ene adwendwen no a ebeto ya adwen proso no ena ma yenya adwene ebedwene afa kwa betama afa so ebunkam akwansidie so. Our thought patterns of negativity cloud our mind from making decisions to take us away from the situations that are difficult we face. Ena semnaba ato ena sobo ena we na ye ena kwadwo na ye yo ena kwa na chese ya ha emwa ha yo no esi wadwene kwan. Anxiety always occludes your mind from making decisions. Worry atete so you be asemba na otete na ubuafu na onwinwia wadwe mu na ho cleander enya ba pakonwa anakete na trans na gitum saba asi enti kwamben so ena mefaye ena esiye edien ena meyoye ana manyo ana wo ya sese ko ya wanye ya ana wo yoye na afu abunkunta na wonsem bisa no adwene be na mefa metimi asode afri ho na jack sa wo bun ho abonfia yade we ye se be kumi ka kire on say if the doctor says 85% of people who suffer these illnesses die, I will follow my treatment plan and I'll be part of the 85%. I will not be part of the 85%. Yade we are actually no doctor ni say ya fanipa oha emu edu watwe enum omu minus me se eba ne se adwuma ni o man mu a me de ni amahua ne amahunu ntino adwuma wo ho ma me empo mi ametimi ahye bibia ase ayo ana ametimi akopaa bi akodi paa bi enya kapra bi kakra afie mienu ana mfie miensa kire metimi abo asika no na metimo po ampese meye no meye. You see, very often we see life as an instant thing. And then you say, ye, and then you say, ensure to there be. Ensure emuna asato. Ensure emuna asato. And yana, ma unsure to precope. Yana adria so, and I may and then coye, meso, messia, quambia so no. May ye, empo application of the queno, a twatchina and found. A jumba copen anyamia, and I said, a jumba bebenyame. Metimi me one me na my papa na ye. I should focus
your mind in the positive mood, you get a better understanding of what you can achieve even in difficult times. So ma dwempa kasapa etina wadwen proso da hia da mu a wadwen mu bie e me kenya ho e ma unya empo ano aduro sese wodi amansan achi e na ayedin ho e ne ebre yenkwe emwa we obia ebre nko obia akwansidi nko obia mere yonko ti samuna bisa ho se hina me mere yo hina abrabo ayedin amame emisi kasem adwuma na menya me kasa ameka ma wade anade na ayedin a sense obia ayedin entiden abrabo ehya ase ayedin ye ne efi Mose mere so na abrabo ye edin eja Abraham onya 100 years ansa wo edi ntina wansu enso onyenda so se de atie bia no enchenche wo nafe wo yiri Sarah emfie de okono abrabo kire se wo ba wonya emfie de anan numu a no wo bra to atwa enso Sarah onyenda so se de atie bia no obewo enda so gidie ene ahofama ene empose obepe bibi papa ka kire ho no ehu hia sinse obebu ho abonfia abosobo so ta meka no de hia da de beba emre mu ba yedine efitete besi ne abrabo enye emreda suto bre beba eno yo amre beba nanso usua ne ode abrabo be ya ye a abrabo be wie payo wo se minim na meka ho minim na meka pa efitete besi ne obia fa de hia da muda obia fa de hia da muda so na wo ye Daniel a ede ko to jatagbo mo bon se de hia da wo wiase wo de nye jatagbo na adamu yenda so na pe kasapa ka kire ho na pesua hunu na twa na montuo papa se de tie bia no ebe wie pa ya ma woni onyame entina wo somfo ni tekotego ana meja wo wo kyan so ebe hia makrao